Helo a chroeso I wasanaeth y Tabernacl Llwyn Hendi. Gawn ni wrando ar ychydig eiriau o salm i'n harwen ni mewn addoliad. Fe wnaed bendithiau'r arglwydd, a'r cyfan sydd ynof ei enw sanctaidd. Fe wnaed bendithiau'r arglwydd, a phaid ag anghofio ei holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl lesgedd, ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll ac yn fy nghoroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, I adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Bendithiwch yr arglwydd ei holl weithredoedd ym mhob man o dan ei lywodraeth. Fe wnaed bendithiau'r arglwydd. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. I ni diolch I ti o arglwydd ein Duw am y cyfle nawr I ddod ger dy fron I thaddoli di. I ni'n gweld eisiau bod ni ddim yn cael dod at ein gilydd fel dy bobl, ond I ni'n diolch bod ni dal yn cael dod at y ti mewn gweddi ac addoliad a bod ni'n cael clywed y air di. Ac o arglwydd I ni'n daddoli di ti sydd deilwng o bob mawl ac addoliad, bob amser, oherwydd y bod ti'n dduw mawr gogoneddus, Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ac I ni'n diolch mai ti yw ein crewr ni, ac mai ti yw ein cynhaliwr sydd yn gofalu amdano ni. Ac I ni'n diolch am holl fendithion y greadigaeth o arglwydd. I ni'n diolch am dy ffyddlondeb I ni. I ni'n diolch am fwyd a dillad ac am gynhaliaeth o ddydd I ddydd ac o flwyddyn I flwyddyn. Ac o arglwydd I ni'n gweddio nawr yn ystod y cyfnod yma gyda'r afiechyd, yr feirws yma mynd o gwmpas. I ni'n gweddio dros y llywodraethau o arglwydd, Llywodraeth Prydain, Llywodraeth Cymru, rhodd oethineb iddyn nhw, rho'n erth i'r rhai sydd yn gofalu am eraill, y gwasanaeth iechyd yn arbennig, ac o arglwydd rhodd y ras cyffredinol drosom ni yn yr amser anodd yma. Ond I ni'n diolch hefyd am dy ras arbennig I ni yn yr Efengil. I ni'n diolch am newyddion da o lawenydd mawr yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch o arglwydd dy fod ti wedi trefnu ffordd I ni gael dod yn ôl, yn agos ata ti, ym mhob sefyllfa, mewn perthynas o gariad. Ac o arglwydd, I ni'n gofyn I ti'n bendithio ni heddi nawr, I ni'n gofyn I ti siarad â ni trwy'r gair. I ni'n gofyn I ti roi ymwybyddiaeth o dy bresenoldeb, dy fod ti gyda ni o arglwydd. I ni'n gofyn I ti'n gwneud ni yn fendith I eraill, yn halen ac yn oleuni yn ein byd ni. Ac o arglwydd, I ni'n gofyn I ti ein derbyn ni nawr, I ni'n gofyn I ti faddau ni yn pechodau trwy heiddiant Iesu Grist. I ni'n diolch yn arbennig amdano fe, dy fod ti wedi anfon dy fab dy hun i'n byd ni, I ddelio gyda'r feirws mwyaf peryglus ohonyn nhw I gyd, sef pechod, I ni gael bywyd tragwyddol. Diolch bod wedi marw drosto ni, bod wedi atgyfodi y trydydd dydd, a'i fod nawr yn y nef, ac wedi anfon yr ysbryd glân I weithio gyda ni, ynom ni a thrwom ni, a chyn hir y bydd e'n dod nôl eto, fel brenin mawr, I osod ei deyrnas yn glir ac yn weladwy I bawb mewn nef newydd a deiar newydd. Derbyn ni felly nawr, yn erthan ni arglwydd yn y cyfnod yma, bendithia ni, arwain ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Ein darlleniad ni y bore yma yw Llythyr Paul at y Rhufeiniaid, pennod 3 ac adnod 9 I 31. Wel ynte, a dim nir I ddewon yn rhagori. Ddim o gwbl. Yr ydym eisoes wedi cyhuddo I ddewon a groegiaid, fel I gilydd, o fod dan lywodraeth pechod. Fel y mae'n ysgrifenedig, nid oes neb cyfiawn nac oes un. Neb sydd yn deall, neb yn ceisio Duw, a mae pawb wedi gwyro yn ddifydd ynghyd. Nid oes awna ddaioni nac oes dim un. Bedd agored yw ei llwnc a'i tyfodau'n treithi twyll, gwenwyn adredd dan ei gwefusau, a'i genau'n llawn melltith a chwerwedd. Cyflym ei traed I dywallt gwaed, distryw a thrallod sydd ar ei ffyrdd.
nid ydynt yn adnabod ffordd tangnefedd, nid oes ofn Duw ar eu cyfil. Fe wyddo mai wrth y rhai sydd dan y gyfraith y mae'r gyfraith yn llefaru pob dim a ddywed. Felly, dyna daw ar bob ceg, a'r byd i gyd wedi ei osod dan farn Duw. Oherwydd, ger bron Duw, ni chyfiawn hyr neb meidrol, trwy gadw gofynion cyfraith. Yr hyn a geir drwy'r gyfraith yw ymwybyddiaeth o bechod. Ond yn awr, yn annibynnol ar gyfraith, y mae cyfiawnder Duw wedi ei amlygu. Y mae'r gyfraith a'r proffwydi yn wir yn dwyn tystiolaeth iddo, ond cyfiawnder sydd o Dduw ydyw, trwy ffydd yn Iesu Grist i bawb sy'n credu. Ie, pawb yn ddiwahaniaeth, oherwydd y maent oll wedi pechu ac yn amddifad o ogoniant Duw. Gan ras Duw ac am ddim y maent yn cael eu cyfiawnhau trwy'r prynedigaeth sydd yng Nghrist Iesu. Yr hwn a sododd Duw ger bron y byd, yn ei waed, yn aberth cymod trwy ffydd. Gwnaeth Duw hyn i ddangos ei gyfiawnder yn ddiymwad, yn wyneb yr anwybyddu a fi a'r bechoder gorffennol yn amser ymatal Duw. Ie, i ddangos ei gyfiawnder yn ddiymwad yn yr amser presennol hwn, sef ei fod ef ei hun yn gyfiawn, a hefyd yn cyfiawnhau y rhai sy'n meddu ar ffydd yn Iesu. A oes lle felly un hymffrost? Nac oes. Y mae wedi ei gau allan. Ar ba egwyddor? A egwyddor cadw gofynion cyfraith? Nag yn wir, ond ar egwyddor ffydd. Ein dadl yw y cyfiawnhau rhywun trwy gyfrwng ffydd yn annibynnol ar gadw gofynion cyfraith. Ai Dyw'r Iddewon yn unig yw Duw? Onid yw'n Dduw'r cenhedloedd hefyd? Ydyw yn wir, oherwydd un yw Duw, a bydd yn cyfiawnhau y rhai enwaededig trwy ffydd, a'r dienwaededig trwy'r un ffydd. A dim ynte yn dileu'r gyfraith trwy'r ffydd hon? Nac ydym, ddim o gwbl. Cadarnhau'r gyfraith yr ydym. Ac ni'n diolch i Dduw am ei air sanctaidd. Yw Rhufeiniaid pennod 6, adnod 23. Y mae pechod yn talu cyflog, sef marwolaeth, ond rhoi yn rhad y mae Duw, rhoi bywyd tragwyddol yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Wel, un pwnc sydd ar feddwl bawb ar hyn o bryd, mae Mawrth 22 yn Sul y Mamau, ond gweitha'r modd mae wedi mynd i'r cysgod oherwydd Covid-19, coronavirus. Diwedd Ionawr, cyhoeddodd y WHO fod lledaeniad y feirws yma yn argyfwng. Ond yn wir, erbyn ganol Mawrth, daeth cyhoeddiad arall ei fod yn bandemig. A mae hynny'n golygu i fod yn haint global. Y ffigurau diwedd yr wythnos diwetha, Mawrth 20, oedd bod 271 a 600 o filoedd o bobl wedi cael ei effeithio ac 11,300 wedi marw. Ac wrth gwrs, mae yna fesurau mewn lle, mesurau radical. Mae Sbaen a'r Eidal wedi cael lawr i bob pwrpas ers tipyn. Ac erbyn hyn i ni hefyd nawr, ym Mhrydain dan fesurau tebyg. I ni ddim i fod i gael grwpiau mawr gyda'i gilydd, ac mae'r llefydd cyhoeddus wedi ei cael lawr. Ac os oes na symptomau'n dod, i ni fod i ynysu ein hunain. Peswch newydd sy'n dal ymlaen, rhyw lesgedd neu wendid, tymheredd uchel, ac yn naturiol, mae lot o ofon a phaneg, oherwydd mae rhai yn marw o'r feirws. Ond mae coronavirus sydd ar ein meddyliau ni gyd ar hyn o bryd, mae yna feirws llawer mwy difrifol sydd ar led yn y byd yma ers miloedd o flynyddoedd, sef feirws pechod. Nawr, o ble dath y coronavirus? Wel, mae'n debyg bod yr achos cyntaf, mis Tachwedd 2019, yn ardal Wuhan, China.
Ac mae'n debyg bod wedi dod o farchnad yn gwerthu cig eitha gwahanol, ystlymod o bosib, a bod y feirws wedi croesi wrth i rywun i brynu a trin a trafod a bwyta y cig yna. A mae wedi croesi wedyn i'r ddynoliaeth ac wedi mynd ar led. Ac mae pechod yn debyg, mae wedi lledu i'r ddynoliaeth i gyd hefyd, a mae wedi croesi, medde'r Beibl wrthon ni, mae wedi croesi o'r diafol oedd yn y sarff yng Ngardd Eden, yn gynta i Adda ac Efa, yn rhieni cynta ni, ac wedyn i ni. Oedd Satan yn cario y gwenwyn yma, yn cario'r feirws yma yn barod, ac mae wedi i drosglwyddo fe i ni. Pa fath o feirws yw e? Wel, mae'n golygu bod ni ddim yn trystio Duw. Bod ni'n ddrwg dybus iawn ohono fe, bod ni'n ame ei fod e'n caru ni, bod e'n ame, bod e'n gwybod beth sydd orau ni, bod ni'n troi yn ei erbyn bod ni'n gwrthryfela yn erbyn Duw. Dyna graidd y feirws sydd wedi cael ei basio i ni. A'r gair sy'n cael ei ddefnyddio nawr, wrth gwrs, yw'r gair pandemic. Ers canol Mawrth dyma'r cyhoeddiad, ac mae'r gair pandemic yn dod o ddau air Groeg, pan, sy'n golygu popeth, neu'r cwbl, y cyfan, a demos, sy'n golygu pobl. Felly, ystyr lythrenol y gair yw yr holl bobl. Nad yw hynny'n llythrenol wir, diolch byth, gyda'r coronavirus. Gyda hynny, mae'n golygu, wel, mae'n effeithio lot fawr o bobl y byd. Ond pan ni'n sôn am bechod, mae'n llythrenol wir. Mae wedi ac yn effeithio yr holl bobl. Yn ein darlleniad, mi glywson ni y geiriau hyn. Ie, pawb yn ddiwahaniaeth, oherwydd y maent oll wedi pechu ac yn amddifad o goniant Duw. Ac wedyn, nes ymlaen, nid oes neb cyfiawn, nac oes un, neb sydd yn deall, neb yn ceisio Duw, y mae pawb wedi gwyro yn ddifydd ynghyd, nid oes awnaddau oni, nac oes dim un. Wel, mae hwnna yn dangos i ni bod y feirws yma wedi effeithio pawb. Dim ots os i ni yn perthyn i'r Iddewon, dim ots os i ni'n perthyn i'r cenhedloedd, dim ots beth yw'n cefndir ni, na'n gallu ni, na'n diwylliant ni, mae wedi'n effeithio ni i gyd. Di ni ddim fel y dylen ni fod, ni wedi cael ein effeithio gan feirws pechod. Ac i ddod nôl at y symptomau nawr te, wel, symptomau'r coronavirus yw peswch, fel o'n i'n gweud, tymheredd uchel, llesgedd, ac yn nes ymlaen, diffyg anadl, diffyg anadlu. Gyda phechod, mae'n golygu bod ni'n ddrwg dybus iawn o Dduw, bod ni'n ame Duw, bod ni ddim yn credu bod e'n caru ni, bod e'n gwybod beth sydd orau i ni, bod e'n meddwl y gorau ac yn bwriadu'r gorau ar ein cyfer ni. Ac wedyn, ni'n troi yn ei erbyn e, ni'n gwrthryfela yn ei erbyn e. I ni'n meddwl heddi am hawliau dynol, mae'n beth pwysig iawn yn dywe. Ond i ni wedi anghofio'n llwyr mewn pechod am hawliau Duw. Pwy sydd yn meddwl am hawliau Duw yn ein dyddiau ni? Ac mae pechodau yn dilyn wedyn ni, i ni'n anifuddhau i Dduw. I ni ddim yn ei garu a'n holl galon, a'n holl feddwl, a'n holl enaid, a'n holl nerth. I ni yn gwneud Duw yn fach. Dyna beth mae pechod yn wneud. I ni'n gwneud Duw i fod yn un sy'n ateb i ni. I ni eisiau Duw sy'n ffito mewn un bocs ni. Di ni ddim yn fodlon ei garu fe am bwy yw i ni eisiau newid i siwto beth i ni yn dymuno. Ne, i ni'n dweud wedyn ni, dyw e ddim yn bod, ac i ni'n ei wadu fe'n llwyr. Ac wedyn mae yna fethiant i garu ein cymydog fel ni'n hunain. Ac i ni'n gwybod yn iawn am bechodau fel lladd, sy'n cynnwys casineb tuag at ein gilydd, godineb, sy'n cynnwys anfoesoldeb rhywiol, unrhyw beth tu fas i briodas dyn a menyw.
Lladrata, lle ni'n dwyn ac yn cymryd, cam dystiolaeth, lle mae yna dwyll yn erbyn ein gilydd, a chwennych sydd yn creu trachwant yna ni, rhyw hunanoldeb mawr, i gael beth i ni i fod i gael, beth i ni yn dymuno gael, heb feddwl beth mae Duw yn feddwl, heb feddwl beth sy'n dda i bawb arall. Ac mae hyn yn effeithio pob rhan ohono ni wrth gwrs, ein meddwl, ein calon, ein geiriau, ein gwefusau, ein dwylo, ein trad. I ni'n gwneud beth na ddylen ni, ac yn aml i ni'n gadael beth ddylen ni wneud. Ac wrth gwrs, i ddod nôl at y coronavirus am eiliad, mae yna ofid. Mae yna ofid i chi'n gallu teimlo fe yn yr air. Mae gofid a phanic ymhlith pobl. Sut bynnag mae'n dangos i hunan yn y ffordd i ni'n siopa falle, yn y ffordd i ni'n ymddwyn, wel, mae yna rhywfaint o banic a gofid. Ac wrth gwrs, mi ddylen ni gymryd pob math o fesurau posib i atal a rhwystro yr afiechyd gymaint ag y gallwn ni. A'r gofid penna yw colli bywyd. Mae rhai yn amcan gyfri y galle rhwng 250,000 a 1,5 miliwn golli ei bywydau. Nawr mae hwnna'n ystod eitha mawr, ond galle rwle o fewn hynny o bobl golli ei bywyd. Ac mae hwnna'n neud yn ddifrifol. Ond mae'r un peth yn wir am pechod. A beth sy'n ddifrifol am pechod yw ei fod yn arwain at farwolaeth, fel glywson ni yn ein testyn. Mae pechod yn talu cyflog, sef marwolaeth. Ond rhoi yn rhad y mae Duw, rhoi bywyd tragwyddol, yng Nghrist Iesu ein harglwydd. A gallwn ni feddwl am y farwolaeth yma mewn 2 ffordd. Yn gyntaf, marwolaeth corfforol. Mae hwnna wedi dod i fodolaeth oherwydd pechod yn y lle cyntaf yn erbyn Duw. Dyma pam i ni'n gorfod wynebu marwolaeth o gwbl medde'r Beibl wrtho ni. Mi ddwedodd Duw wrth Adda, gan farw y byddi di farw. Hynny yw, tasau fe'n annifuddhau i Dduw. Yn ail, marwolaeth ysbrydol. Mae hyn yn golygu gwahanu dyn a Duw, colli perthynas agos gyda Duw, ynysu, os licwch chi, beth i ni'n clywed gymaint amdano fe nawr. Dyma chi adnod o'r proffwyd Eseia, ond eich camweddau chwi a sgarodd rhyngoch a'ch Duw, a'ch pechodau chwi a barodd iddo guddio'i wyneb fel na Dyw'n eich clywed. Ac wrth gwrs, dyna wreiddyn ein holl broblemau ni yn y byd yma, bod ni wedi ein ynysu oddi wrth Dduw, ein creawdwr a'n cynhaliwr. A dyna mae pechod yn neud. Ac yn ola, marwolaeth dragwyddol, sef corff ac enaid gyda'i gilydd wedi ei gwahanu oddi wrth Dduw yn uffern. Ynysu am byth. Dyma chi eiriau'r apostol Paul. Fe ddaw mewn fflamau tân, gan ddial ar y rhai nad ydynt yn adnabod Duw, a rhai nad ydynt yn ufuddhau i efengyl ein harglwydd Iesu. Dyma rhai fydd yn dioddef dinistyr tragwyddol yn gosb, wedi ei cau allan o bresenoldeb yr arglwydd, ac o goniant ei nerth ef. Dyna pam mae pechod yn ddifrifol iawn, iawn, iawn. Yn fwy difrifol na'r coronavirus. A does dim brechlyn, does dim vaccin ar hyn o bryd. Ac mae hwnna yn ychwanegu at ein trafferthion a'n gofidiau ni. Ond, mae yna wellhad i feirws pechod. Mae yna vaccin i gael, mae yna frechlyn yn efengyl Iesu Grist. Be sy'n hyfryd i ni ddeall trwy'r Beibl, Dyw Duw ddim wedi ynysu hunan oddi wrtho ni yn llwyr. Mae e wedi parhau i siarad gyda ni. Mae'n dweud wrtho ni bod y greadigaeth o'n cwmpas ni, ffordd mae'n dal i fynd, dydd a nos, mis ar ôl mis, blwyddyn ar ôl blwyddyn, tymor ar ôl tymor. Mae'n siarad â ni, ei fod e yna, ei fod e ar gael, ei fod e'n ffyddlon.
Ac mae wedi siarad yn ni, ac mae yn siarad yn ni trwy yn cydwybod, wrth gwrs, sydd ar rhyw fesur o beth yw da a beth yw drwg. Mae hefyd wedi siarad trwy cyfnod yr Hen Testament gyda'r proffwydi ac felly gyda phobl Israel a gyda'i gyfraith. Ond, yn fwy na hynny i gyd, mae ei hunan wedi dod ato ni. Mae wedi dod lawr ato ni i ganol ein byd o bandemig pechod. Mae wedi dod lawr. Dwi ddim wedi cadw bant. Mae wedi dod ym mherson ei fab. Ac oedd wrth gwrs, yn rhydd o bechod, yr unig un eriod, a dim pechod ynddo fe o gwbl, ac mae wedi dod i iachau pechaduriaid, i roi iachawdwriaeth i ni. Dyma chi adnod sydd yn hoff adnod i lawer ohono ni. Do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio a mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Fi oedd yr arglwydd Iesu farw o'r haint yma, haint pechod. Mi brofodd y 3 math o farwolaeth ar y groes yr un pryd. Marwolaeth corfforol, marwolaeth ysbrydol o gael ei wahanu oddi wrth Dduw, ac yr un effaith am marwolaeth dragwyddol yn y tywyllwch eitha. A mae wedi dod trwy'r cwbl yn llwyddiannus. Mae wedi codi o'r bedd yn fyw. Heddiw mae ganddo awdurdod i dderbyn pechaduriaid, i faddau ein pechod, i'n gwella ni'n llawn yn y pen draw. Ac mae miliynau wedi dod ato yn ei pechod ac wedi cael iachad ar hyd y blynyddoedd. A gallen ni ddweud bod 2 elfen i'r iachad yma. Yn gyntaf, maddeuant, glanhad o bechod, bod ni'n cael ein derbyn yn llawn gan Dduw, bod ni'n dod nôl i'r berthynas agos, perthynas o gariad, na chaiff ei thorri fyth trwy bwyso ar Iesu Grist. Ac mae hynny'n golygu, wrth gwrs, bod ni'n cael ein harbed rhag marwolaeth dragwyddol yn syth. I ni'n cael ein hachub rhag uffern. Yna, mae'r Beibl yn addo, byddwn ni'n cael nerth i ymladd yn erbyn pechod nawr, bod ni'n cael calon newydd, calon gryfach, a nerth Duw yno ni i ddod yn raddol yn fwy tebyg i Iesu Grist. Ac mae e'n addo gras i ni trwy'r nerth yna, sef help ymarferol. A mae'r help ymarferol yn erbyn pechod yn dod trwy'r ysbryd glân. Mae lot o bobl dyddiau hyn, maen nhw'n gorfod cael delivery o fwyd, maen nhw'n cael delivery o beth sydd angen arnyn nhw falle o'r lle doctor. Wel, mae'r Cristion yn cael delivery o ras. Help bob dydd i ddod yn fwy tebyg i Iesu Grist, i fod yn halen, i fod yn oleuni, i fod yn dystion, a mae'n cael ei ddilifro gan yr ysbryd glân. Ac mae'r rhestr o beth sydd ar gael i ni, mae'r addewidion i gyd yn y Beibl ei hunan. Ac mae hynny'n golygu mwy o ffydd, mwy o gariad at Dduw ac at ddynion, bod gobaith cryf byw gyda ni yn ein bywyd ac ar gyfer y dyfodol. Llawenydd, addfwynder, ac yn gallu disgyblu yn hunan yn fwy a mwy. Yn drydydd, mae gwellhad llwyr. Fydd hynny'n digwydd pan fydd Iesu Grist yn dod yn ôl yn ei ail ddyfodiad ar ddiwedd hanes. Bryd hynny, fydd dim pechod ar ôl yn ein henaid ni. Bydd gyda ni gorff newydd, heb lygredd, heb wendid, heb sgil effeithiau pechod o gwbl, yn barod ar gyfer nef a deiar newydd ym mhresenoldeb gogoneddus Duw. Iachad llwyr, clean bill of health. Felly, beth ylen ni wneud? Wel, gyda'r coronavirus, os yw'r symptomau'n ymddangos, i ni fod i ynysu'n hynny. Os maen nhw'n dod yn fwy difrifol, i ni'n galw 111. Mae rhai yn cael eu profi, ac wrth gwrs mae rhai yn gorfod mynd i'r ysbyty. Ac i ni'n gwybod bod yr ysbytau
ar gwasanaeth iechyd dan straen, ond yn gwneud job arbennig o dda ar hyn o bryd. Ond yn ôl yr Efengil, mae pawb yn cael dod yn syth at y meddyg. Pawb i ddod yn syth at y doctor, beth bynnag ei gyflwr. Dyma chi eiriau'r arglwydd Iesu. Bydd pob un y mae'r tad yn ei roi i mi yn dod ata fi, ac ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Dwi'n hoff iawn o'r adnod yma. Mae Iesu Grist yn dweud bod e'n gweld pob pechadur sy'n dod ato fe, beth bynnag i gyflwr, fel anrheg gan ei dad. Ac mae'n siŵr o'i dderbyn, ei gadw'n saff a'i atgyfodi yn y dydd ola. Mae rhaid ni beidio cuddio'n symptomau, mae rhaid i ni eu cyfadde nhw, eu cyffesu nhw. Falle'r gwendid a'r llesgedd o fethu caru Duw fel y dylen ni, methu caru'n gilydd fel y dylen ni. Y gres uchel yma sy'n gallu bod yn ein tymer ni, a'n hunanoldeb ni falle, ein trachwant ni, a'n balchder naturiol. Ac wedyn yr haint sy'n mynd i'r galon, a'n meddyliau ar ffordd i ni'n siarad. Mae'r Beibl yn dweutho ni, mae Iesu Grist yn dweud wrtho ni edifarhau, cyffesu, troi oddi wrth ein pechod, troi at Dduw, troi at yr arglwydd Iesu, sy'n galw arno ni i ddod ato fe a credu ynddo fe. Dod ato fe, credu, pwyso arno fe, yr un sydd wedi marw dros ein pechod ni ar Galfaria. Unwaith eto, dyma addewid gan Iesu Grist. Yn wir wy'n dweud wrthych bod y sawl sy'n gwrando ar fy ngair i ac yn credu'r hwn am hanfonodd i, yn meddu ar fywyd tragwyddol. Nid yw'n dod dan gondemniad i'r gwrthwyneb, y mae wedi croesi o farwolaeth i fywyd. Felly, mae rhaid i ni ddod ato fe. A dyma ymraint i yw eich gwachodd chi, dy wachodd di nawr, i ddod at yr arglwydd Iesu Grist, i gael y perthynas iawn gyda Duw. Dyna beth yw gwir fywyd, perthynas real o gariad gyda Duw, perthynas heb ofon, bod ni'n barod i wynebu marwolaeth corfforol a dim ofon o gwbl, ac wedyn bod ni'n barod am fywyd tragwyddol, bod ni'n cael yn paratoi at y nef ar ddeiar newydd. Wel, wyt ti yn gallu gweld y symptomau? Wyt ti'n gallu gweld rhywfaint o dy bechod heddiw? Cofia bod e'n ddifrifol, ond cofia mae yna obaith, mae yna wellhad, mae yna iachawdwriaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch i Dduw am ei efengil ffantastig.